Góðan daginn og velkomin í Silfrið. Við ætlum seinna í þættinum að fjallum vask á ferðaþjónustu, fáum hingað Benedikt Jóhannesson, fjármálaráðherra og Helgu Árnadóttur frá samtökum ferðaþjónustunnar. Þau ætla að takast á vaskinn á ferðaþjónustuna. Við ætlum svo að fjallum, það er ábyggilega stærsta máli sem við fjöllum í þessum þætti. Það er fyrirbæri sem heitir CRISPR og það er ótrúlega bylting á sviði erfðavísinda og líftækni. Og felur jafnvel í sér að það verði hægt að fara útrýmingarsjúkdómum en líka hanna börn og þetta eru meiri inngrip inn í náttúruna en við höfum áður þekkt. En við byrjum hérna á vettvangi dagsins með Ólafi Ísleifssyni hagfræðingi, Ólínu Þorvarðardóttur, Ólínu Kjerúlf Þorvarðardóttur, þjóðfræðingi og fyrrverandi alþingismanni, Þóru Kristínu Ásgeirsdóttur blaðamanni og Sigmundi Erni Rúnarssyni, fjölmiðlamanni. Ég ætla að byrja á þessum deilum ferðaþjónustuna sem við ætlum að tala á eftir. Þessar deilurnar vaskinn á ferðaþjónustuna og hvort að ferðaþjónustan þoli þessa hækkun á virðisaukaskatti og náttúrulega móti kemur að hér finnst manni alltaf springa af ferðamönnum. Ólafur. Já ef við bara leggjum út af svona megin prinsipum í skattlagningu, þá er náttúrulega eðlilegt að það sitja allir við sama borð. Hitt annað mál að þetta svona grein sem hefur farið vaxandi og í vexti og hún ennþá viðkvæm, ekki síst út á landi. Þessi áform eru sett fram í samhengi við ríkisfjármálaáætlun, þau eru ekki sett í samhengi við áætlun uppbyggingu og frekari þróun þessarar atvinnugreinar sem hefur orðið mikil lyftistöng hér og getur orðið mjög mikilvæg í framtíðinni fyrir okkur Íslendinga. Þannig að það afar mikilvægt að það sé vel haldið á málum í þessum efnum. Já. Nú þekkja það allir menn hér að við erum hér með það sem stundum kallað innviðir, samgöngukerfi og annað sem ekki hefur fengið þá endurnýjun og ekki einu sinni viðhald sem að þörf krefur. Nei. Og hefur orðið fyrir miklu álagi af völdum þessa þunga ferðamannastraums hér. Það er engin umræða það að nýta þetta fé til slíkrar uppbyggingar, hvað þá að það sé útskýrt akkur það gífurlegu skatttekjur sem hafa fallið ríkissjóði í skaut vegna þessarar atvinnustarfsemi á umliðnum árum, akkur það hefur ekki nýst til slíkrar uppbyggingar. Þannig að ég vil leyfa mér að hvetja til þess að menn fara nú með ákveðinni gát hérna í þessum efnum. Já. Líka að það sé veittur minnst að kosti eðlilegur umþóttunartími eins og fram hefur komið í máli forsvarsmanna í ferðaþjónustunni að þá fyrirtæki í þessari grein, þau þurfa að taka ákvarðanir allangt fram í tímann og þeim það mikið nauðsyn að þau viti að hverju þau ganga í skattalegum efnum. Það líka auðvitað ástæða til að nefna það að þessi atvinnugrein, svona rétt eins og aðrar útflutningsgreinar, í þeirri aðstöðu að gengi krónar hefur styrkt að mjög miklu mun á umliðnum, misserum getum við sagt, og það auðvitað skapar ákveðin vanda fyrir þessa grein. Þannig að ég myndi nú svona hvetja til þess að þetta yrði svona að lágmarki sett í samhengi við áætlun framþróun og uppbyggingu þessara greinar sem framtíðar atvinnugreinar og megin burðarás í íslensku efnahags- og atvinnulífi. Aha, Ólína, þú náttúrulega þekkir til út á landi og Vestfjörðum og svona. Já, aðeins komið nálægt ferðaþjónustu, þetta beggja vegna borðs. Ég hlynnt því að atvinnugreinum sé ívilnað tíma meðan þær að fóta sig og meðan ferðaþjónustan var í vexti og var viðkvæm, þá fannst mér eðlilegt að ívilna henni. Núna held ég hins vegar hún sé búin að slíta barnsskónum og ég svona persónulega ekkert mjög höll undir það sé verið að mismuna atvinnugreinum neitt frekar heldur samfélagshópum varðandi skattlagningu, hvort sem það virðisaukaskattur, tekjuskattur eða annað. Hins vegar skortir mjög, finnst mér, forsjá og heildarstefnumótun í málefnum auðlindanýtingar og atvinnuvega á Íslandi. Hvar auðlindasjóðurinn sem við áttum fyrir lifandis löngu að vera búin að setja hér á laggirnar til þess að taka við tekjum frá þeim atvinnuvegum sem þrífast á auðlindanýtingu, ferðaþjónustu, sjávarútvegi, svo við gætum byggt upp innviði, byggt upp hér samfélagslegt kerfi.
það bólar ekkert á því og svo umræða hvergi. Mér hefði fundist eðlilegt að menn væru frekar í langtíma stefnumótun varðandi það og við erum búin að vita það lengi, að það væri von á þessari sprengingu í ferðaþjónustunni. Það er ekki eins og þetta sé að koma okkur öllum á óvart núna. Þannig að ég kalla eftir meiri framtíðarsýn og meiri heildarhugsun í málefnum atvinnuvega eins og ferðaþjónustunnar. Já. Til þess að það sé hægt að byggja, því að svo erum við með náttúrulega lítið samfélag sem viðkvæmt, innviðirnir eru bara við það að bresta sumstaðar undan ágangi bæði ferðaþjónustu og líka vegna þess að stjórnvöld hafa einhvern veginn ekki haft forsjá eða fyrirhyggju til þess að standa að uppbyggingunni eins og vera bæri. Hér eru vegir að slitna í sundur, hér heilbrigðiskerfið alveg komið bara nánast að falli í langvarandi fjársvelti og eins og Ólafur segir, hvar eru áætlanirnar það hvað eigi að gera til dæmis við tekjurnar sem skapast af þessari auknu af hækkuðu hlutfalli virðisaukaskatts. En hvað segir þið, Þóra Kristín, þú nú á Suðurnesjum, það sem Keflavík, það náttúrulega gríðarlegur uppgangur í Keflavík, flugvöllurinn og allt það hefur allt breyst þar, en þetta einhvern veginn, mann finnst þess að þetta sé einhvern veginn komið, sé einhvern veginn að fara út yfir öll mörk. Já, ég meina, ég segi bara loksins að þá á að gera eitthvað í að skattleggja ferðaþjónustuna til þess að byggja upp innviði. Það er ekkert óeðlilegt að stærsta atvinnugreinin greiði sitt til samfélagsins og það í rauninni mjög skrítið eins og málum háttað að hún eigi að fara á einhverjum sérstökum afslætti í gegnum lífið. En hins vegar þá virkar þetta sem mjög óheppileg tímasetning til þess að setja á svona aðgerð. Þótt að það sé gefinn drjúgur fyrirvari, 15 mánuðir, það ekki? Og það hefði kannski verið betra að gera þetta þannig að eins og var rætt þetta er nú búið að vera verkefni að borðum tryggja ríkisstjórna og það hefur ekkert gerst. Það hefði kannski verið betra að gera þetta með gistináttagjöldum eða komugjöldum tímabundið yfir sumarmánuðina. Þetta kemur væntanlega illa við ferðaþjónustufyrirtæki út á landi, ekki kannski á Suðurnesjum eða í Reykjavík, en þetta kemur illa við ferðaþjónustu út á landi sem þarf að reiða sig á 4 mánuði, sem þarf að reiða sig á sumarmánuðina, jafnvel 3, og þarna búin að skuldsetja sig miðað við skattaumhverfið eins og það er núna. Já. Þannig að það væri hægt að dreifa þessu vegna þess að yfirfull hótel í Reykjavík geta vel greitt sitt til samfélagsins. En það gegnir kannski öðru máli. En það náttúrulega merkilegt að sjá til dæmis, ég var bara að skoða ganni verðin á hótelgistingu hérna á álagssvæðinu, það eru rosalega há. Rosalega, og líka til dæmis að margir hafa leitað í Airbnb, nú verðið til dæmis að Airbnb líka árið alveg rosalega hátt á þessu álagssvæði sem kannski Suðvesturland og svo út að Hornafirði eða eitthvað staðar þar. En mér finnst það og svo var reyndar sagt að Mývatnssveitin væri uppselt, ég heyrði bara í dag að Mývatnssveitin væri uppselt í sumar. En það truflar mig hins vegar við þessa umræðu, mér finnst viðbrögðin vera slík og við erum öll í rauninni sammála að það vantar alla stefnu sem að fylgir þessari ákvörðun úr hlaði, hvernig á að byggja upp innviði, það vantar greiningu á því hvernig þetta kemur við efnahagslífið, við megum ekki kippa fótunum undan þessu og ég held að niðurstaðan verði svo eða það sé mikil hætta á því að það gerist bara ekki neitt, það verði fallið frá þessari ákvörðun og við sitjum áfram uppi með að við erum ekki að hafa þær tekjur af ferðaþjónustunni sem við ættum að hafa, sem ætti að nýtast okkur í uppbyggingu inn. Sigmundur. Já, mér finnst þetta að vera of bratt af stað farið og þetta grein sem þarf að skipuleggja sig mjög langt fram í tíman, jafnvel 4-5 ár og þess vegna hefði átt að gefa meiri umþóttunartíma til þess að hækka virðisaukaskattin á þessa grein sem í sjálfu sér eðlilegt þegar að framlíða stundir. Jú. Og þessi grein á að sitja við sama borð og aðrar atvinnugreinar. Ég minni hins vegar á að við höfum verið að ívilna stóriðju í áratugi, þannig að það eru dæmi það að við séum að ívilna jafnvel erlendum stóriðjum og öðringum svo áratugum skiptir. Þú myndi segja við höfum ívilna sjávarútvegi líka. Ívilna sjávarútvegi líka. En svo hinn hlutin af þessu hvort að það séu komnir of margir ferðamenningar til landsins og við þurfum að stemma stigu við fjölgunni. Ég held að svo sé ekki. Við getum borið okkur saman við til dæmis Mallorca sem náttúrulega mjög fræg ferðamannaeyja
í Miðjarðarhafi að þar eru 21 ferðamaður á hvern íbúa að meðaltali. Hér staðan 7 á hvern innfæddan á hverjum tíma. Þannig að við höfum langt í land með það að vera á pari við til dæmis Mallorca. Ég held við höfum að dreifa þessum ferðamönnum betur yfir árið og betur yfir landið. Það er þetta að koma miklu meiri straumi inn til dæmis Akureyrar og Egilsstaða með því að nota það fjárfestingu sem það er fyrir. 98% útlendinga fari gegnum Leifsstöð og með þessu móti getum við tekið á móti fleiri ferðamönnum. En hvað skattlagningu varðar og þína spurningum þá er þetta bratt farið, þetta er ósanngjarnt gagnvart greinum. En þú segir Leifsstöð, nú er það þannig að maður dauðkvíðir fyrir því að fara í gegnum Leifsstöð því maður, það er bara og það verður í sumar, maður er bara óttast að það verði einhvers konar neyðarástand í sumar en það er stefna íslensku flugfélagana að flytja svo mikið af farþegum hér yfir hafið í þessum transitflutningum að manni finnst eins og flugvöllurinn sé algjörlega sterkur og það þurfum. Já, en það er eitt sem við þurfum kannski líka að svara sem þjóð. Viljum við vera ferðamannaland með massa ferðamennsku? Viljum við, ég hef búið í þorpi í Danmörku þar sem að breyttist í svona ferðamanna bara frímerki á örfáum mánuðum og það var til þess að íbúarnir bara fluttu burtu á sumrin. Sumstaðar á Íslandi er ástandið orðið þannig að manni finnst maður að vera gestur í eigin landi og við þurfum líka huga aðeins að þolmörkum þessarar þjóðar gagnvart svona örri breytingu sem að virðist vera að eiga sér stað með ferðaþjónustunni. Svo eitt sem ég langar til að nefna líka, það er komin svolítið grátur í ferðaþjónustuna, svolítið svipaður LIU grátnum sem að við könnumst við frá gamalli tíð. Það er engin búmaður neman barmi sér og það er svolítið í eðli hagsmuna afla að barma sér þegar stendur til að taka stjórnvaldsákvarðanir sem eru á einhvern hátt íþyngjandi. Við verðum að horfast í augu við það með ferðaþjónustuna. Það er komið ákveðnum þolmörkum hjá okkur og við erum ekki alveg í stakk búin líka til þess að svara þjónustuþörfinni. Þess vegna er líka svolítið hættuleg og erfið þessi umræða og þetta ákall að fara að banna Airbnb og fara að stoppa það til þess að þeir sem fyrir í greininni geti notið sína eigin fjárfestinga. Takið eftir því, þetta er sama umræðan átti sér stað í sjávarútveginum þegar var verið að koma kvótakerfinu á. Við þurfum svolítið, finnst mér, meiri heildarhugsun og stjórnvöld þurfa að vera bara svolítið köld, finnst mér. Fjarlægi sig svolítið þessari hagsmunatengdu umræðu til þess að byggja upp skikkanlega stefnu og umgjörð utan þessa. Svo er líka spurningi hvernig við skiljum landinu til komandi kynslóða vegna þess að stóra spurningi sem blasir við okkur líka hvernig við manngerum íslenska viðkvæma náttúru. Eigum við að fela Gullfoss í göngustígum og alls konar pöllum? Eigum við að leggja göngustíga yfir öll svæði sem eru mjög viðkvæm og er sátt það að íslensk náttúra sé aðal söluvaran í massatúrisma? Ef við förum út í massatúrisma þá erum við náttúrulega á leiðinni þangað og ég held að við ættum alls ekki að vera þangað og í framhaldi af því sem Ólína sagði, þá er það náttúrulega vandamál íslenska stjórnmála að hagsmunaöfl stjórna umræðunni og stjórna pólitíkina. Mér langar bara að nefna þetta að fjölgun ferðamanna hefur verið alveg gífurlega hröð og við náttúrulega kannski ráðum minnst það og að sá vöxtur sem hefur verið hérna frá ári til árs, hann er á mjög svona bröttum ferli að maður bara skoðar fjöldatölur. Og það er þetta mjög þarft að menn ræði þessi mál í samhengi við þolmörk ferðamannastaða. Það er náttúrulega alveg augljósmál að það er mjög nærri sumum stöðum hérna gengið og ófullnægjandi verndarástafanir sem hefur verið gripið til á ýmsum stöðum sem er óþarfa að nefna, menn vita allir hvað er verið að tala. Það er þetta alveg nauðsynlegt að stefnumótun þessari grein sé á forsendum sjálfbærni og þessara svona sjónarmiða sem eru eðlilegir í þessu sambandi en ég held að við verðum að átta okkur á því eins og hérna var nú nefnt áðan að við ráðum þessu kannski ekki öllu leyti sjálf. En það eru náttúrulega dálítið flugfélögin sem eru að ráða þessu og sem eru náttúrulega stærstu hagsmunaaðilarnir í þessu. Það eru náttúrulega þeir sem ráða þessu eru þeir sem eru að taka einstaklingsbundnar ákvarðanir það að verja sínu ferðafé til að koma hingað. Og það er náttúrulega mjög auðvelt að komast hingað á ódýran hátt sem var ekki áður. Það eru hátt í 30 flugfélög sem núna sinna Íslandi.
og ég meina Æsland með sko 40 áfangastæði og Vá að verða sko stærri nást Icelandair. Svo annað í þessu sko að velmegun í heiminum fer vaxandi og meðal vöxtur ferðaþjónustunni í heiminum 4% ári, 30% hér, jafnvel þó að það dreigi úr því þá þið samt sem áður alltaf aukning hér á landi bara út frá aukinni velmegun. Það er rétt, við höldum að við lifum á svo hræðilegum tímum en það kannski eitt dæmi velmegun að fólk Má ég líka bæta við 300 milljónir Indverja á faraldsvætti. Má ég líka bæta við þessu sko að einhvern veginn þá óamanni þetta að það skuli engar raunhæfar áætlanir vera hérna til það álag sem þetta veldur á ýmsa þætti okkar sko þjóðlífi. Lítið bara þetta sko hvar nauðsynleg fjölgun í sko lögregluliði landsmanna, hvar nauðsynlegur viðbúnaður í heilbrigðiskerfi landsmanna vegna alls þessa fjölda fólk sem að hingað kemur og svona mætti þetta áfram telja. Þannig að sko það eins og við höfum svona glatað ákveðnum það svo ákveðin svona tími hafi farið í súginn hérna. Við höfum verið andvaralaus og þá ég kannski ekki síst að tala stjórnvöld í þessu sambandi en það auðvitað ekki of seint að bæta úr skák og þess vegna það í mínum huga aðalmálið að sko nálgast þessi mál með skipulegum hætti, læra af öðrum og setja þessi svona skattlagningamál auðvitað þannig að þessi grein getur ekki búist í því að hún sko njóti einhverja sérkjara hér til frambúðar. En að það sem minnskosti tekið eðlilegt svona tillit til viðkvæmra stöðu fyrirtækja þegar ákvarðanir þetta mál eru teknar. Nú að fara aðeins annað, sko þetta náttúrulega partur af þessari ríkisfjármálaáætlun og annað sem í þessari ríkisfjármálaáætlun það sem að fá gríðarlega hörð viðbrögð, það eru heilbrigðiskerfinu finnst að sér vegið, háskólanum finnst að sér vegið og háskólunum já og svo sko náttúrulega ósamhljómur í ríkisstjórnin út af þessu, það eru stjórnarþingmenn sem á móti þessu og manni finnst með þess að ægin í liðinu hjá Sjálfstæðisflokknum sé ekkit sérstaklega mikill þessa dagana sko. Það var talað það í einu þætti hjá mér að þar væru komnir villigeltir til sögunar í Sjálfstæðisflokknum. Ekki villigeltir, þetta villigeltir. Villigeltir, ekki villikettir. En hvað sem þýðir þá náttúrulega sko stjórnin ekkert sérstaklega samstiga í þessu máli, það alveg áberandi og sumum til skemmtunar. En mér finnst sko forgangsröðunin ekki augljós í þessari ríkisfjármálaáætlun. Ef ríki á að vera að gera eitthvað þá að hlúa á heilbrigðisþjónustunni, hlúa að menntakerfinu, löggæslu og vegum, svo við komumst á milli og komum vörunum okkar á markað. Mér finnst forgangurinn ekki vera þarna. Og mér finnst þetta að vera svolítið svona embættismannalegt. Það ofboðslega lítil pólitík í þessari ríkisfjármálaáætlun. En eins og þetta hafi verið unnið fyrst og fremst af embættismönnum. Og vel að merka íslenska embættismenn eru miklu valdameiri heldur nokkuð tímann pólitíkursönnir. Sko þetta kemur náttúrulega sömuleyti sko dálítið af þessu sko arfleið frá tíma Bjarna Benediktssonar þegar hann var fjármálaráðherra og sem að síðan hann erfir hann Benedikt. Þetta svarar ekki kalli sko þjóðarinnar frá undanliðnum misserum sem vill sko hvað 80% snertir styðja betur við heilbrigðisþjónustuna. Þannig að það ekki verið að svara kalli þjóðarinnar með þessari ríkisfjármálaáætlun. Fólk mjög annt heilbrigðiskerfið, fólk mjög annt menntakerfið og innviðina, löggæslu og það ekki verið að svara því kalli í þessu. Þetta svar við einhverju allt annarri þjóð heldur en býr hérna í þessu landi. Nei, já, ég verð að taka undir þetta því að sko, og það ekki allt sem sýnist í þessari fjármálaáætlun heldur. Það verið að sýna ákveðna aukningu milli ára í krónum talið, en svo sko í einstaka liði, en svo þegar þú skoðar þá sérðu að það að fara kannski í stofnkostnað, eitthvað allt annað heldur en þjónustu og uppbyggingu þetta á bæði við skólastigið og menntakerfið og heilbrigðiskerfið. Og sko við erum með heilbrigðiskerfi sem í svo alvarlegum vanda að það ekki ásættanlegt að sé birt hér 5 ára fjármálaáætlun sem gerir ekki, sko stígur engin raunhæf skref til að byggja upp undirstöðurnar varðandi heilbrigðisþjónustu á Íslandi. Hér eru einkavæðinga áform uppi og eru svolítið eins og flugna sveimur í umræðinu búin að vera síðustu mánuði og misseri. Samt sýna allar kannanir að 84% Íslendinga vilja að heilbrigðiskerfið sé rekið á forsendum hins opinbera og á ábyrgð hins opinbera. Fjölþjóðlegur samanburður sýnir að félagsleg heilbrigðiskerfi þau koma betur út í öllum samanburði. Bæði varðandi kostnað, varðandi lýðheilsu, varðandi rekstrarhagkvæmni og skilvirkni.
Samt erum við hér á Íslandi í hugmyndafræðilegu tómi varðandi þessa viðkvæmu þjónustu sem að hinga til hefur verið samfélagsleg sátt að eigi að vera rekin á samfélagslegum forsendum sem samfélagsleg lífæð. En þetta náttúrulega svolítið mikið flækja í allir þessari einkavæðingu og einkarekstri. Við erum náttúrulega með allt þetta sérfræðingakerfi sem einhvern veginn fóðrar sjálft sig og eiginlega alveg stjórnlaust. Þá kemur aftur að þessu stefnuleysi sem ég var að tala Sko það einhver ómenning við íslenska stjórnsýslu. Íslensk stjórnvöld það virðist vera sama af hvaða toga þau eru. Þau eru bara svo sofandi unglingur í óreiðu herbergi. Það eru gluggar og veggir og húsgögn en undan sænginni skríður ykkur unglingur sem slæmir til höndum og veit eiginlega ekkert hvar hann á að byrja. Þetta bara, ég er að upplifa þetta svolítið svona. Ólafur. Já. Við byrjum á þessari ríkisstjórnar Já. Sko. Eitt þetta, það að inn í ríkissjóð flæði núna fé í svo stríðum strömmum að annað eins hefur aldrei sést. Samt engin peningur til eins og eins. Nákvæmlega. Þá nota menn þensluhættuna sem raun. Nei, býtu, þegar er eftir raun að vera að byggja upp. Svo er hann bara ekki sagður vera til. Þannig að sko, af hverju er þetta svona? Jú, allavega einskýring þessi, að það er eins og að, sko, þið opinbera hafi náttúrulega mist algjörlega stjórn á launaþróun í opinbera geranum. Þetta fer náttúrulega mjög mikið í launagreiðslur. Þannig að þessi stóru viðfangsefni sem eins og Sigmundur var að lýsa og því hérna inn, sem að náttúrulega augljóslega brenna á þessari þjóð og náttúrulega kom svo skýrt fram í aðdraganda kosningana. Þar var, það stóð bara öllum mönnum, heilbrigðismál, skólamál og svo framvegis. Af því þeir voru nýbúin að tala við þjóðina sína. Já. Og núna er sagt, þú veist, svo ég nefni nú bara skólana sérstaklega, það er sagt að það er búið að setja hérna heilbrigðismálin í forgang, þeir kannast nú ekki við það í hérna heilbrigðisgerðunum og þess vegna eiga skólanir að sætta sig við það að búa við áframhaldandi fjársvelti. Ég meina á alþjóðlegan mælikvarða, ef við erum á OECD, þá stöndum við ekki vel varðandi fjármögnun háskólana. Við náttúrulega undir meðaltali. Við erum undir meðaltali og við erum náttúrulega ekkert nálagt sko Norðurlandunum. Þannig að þetta eru þetta mikil hættumerki. Ég meina það eru þetta ágætt að það sé fullt af störfum hérna við það að búa rúm og bera fram hérna mat og drikk og allt saman það er ágætt. En ég meina sko hagsæld þessara þjóðar, hún náttúrulega hlýtur að vera fyrst og fremst reist á því að hér sé menntað fólk og heilbrigt og traust menntakerfi sem að stenst alþjóðlegan samanburð. Þóra, þessi ríkisfjármálaáætlun. Já, ég spyr, hvar er heilbrigðisráðherra í þessu öllu? Hvar er Óttar Proppé? Ég meina, nú er búið að koma fram alveg gríðarlega hörð gagnrýni frá stjórnendum Landspítalans á þessa áætlun. En það heyrist ekkert í Óttari Proppé. Eða misti á því? Jú, reyndar sko, hann var nú í þætti í gær og ég ætla bara að segja eins og að hann var alveg til í að koma í þáttinn hérna, en það var kannski, ég ætlaði að bíða með hann aðeins í betri tíma. Hann er ekki á þessum flótta sem að menn kannski segja, en hann er óneitanlega í erfiðri stöðu og það er eitthvað engin ráðherra sem er sótt jafn rosalega hart að og Óttar Proppé. Sko, mér finnst eins og hann er með svo viðkvæman og stóran og mikilvægan málaflokk. Hann sóttist eftir þessu embætti. Er það? Mér finnst eins og Sjálfstæðisflokkurinn hafi ákveðið að taka sér sko útfararstjórn í pólitísku lífi Óttars Proppé þegar það útlitað hann embætti heilbrigðisráðherra. Ég held að það sé engin tilviljun. En það sem við erum að sjá í rauninni í heilbrigðismálum, það er klassískt dæmi einkavæðingu. Og einkavæðingu í rauninni sem að gengur algjörlega í berhögg við vilja þjóðarinnar, eins og Ólína kom hérna inn á. Það er verið að undirbúa jarðveginn og þetta í rauninni, hvað maður að segja, hnútakast milli landlæknis og Óttars Proppé daginn þar sem Óttar Proppé var búinn að liggja undir feldi í margar vikur til að hugsa sig hvort hann ætlaði að leyfa hérna einkasjúkrahús. Hann kemur síðan undan þessum sama feldi og lætur eins og máli koma hann ekki við. Því að landlæknir hafi raun ákveðið að leyfa hérna einkasjúkrahús svo lengi sem að sjúkratryggingar semji ekki að greiða niður þessar aðgerðir að þá megi einkasjúkrahúsið starfa, að það kom ekki honum við.
Landlæknir segir aftur á móti að þetta sé algjörlega á hinn veginn og ég meina ef maður fekk einhvern tímann á tilfinninguna að þetta væri stjórnlaust batteri að menn væru að þeir sem ættu kannski að gæta að hagsmunum almennings í þessu þeir væru ekki á vaktinni þá var það þarna. Óttar svolítið í þeirri stöðu hvort hann eigi að festa stjórnleysið í sessi og auðvitað það þannig að það er gríðarlegur einkarekstur nú þegar í heilbrigðiskerfinu á Íslandi og hefur verið í langt árabil og sífellt að aukast en nú það Óttars að taka af skarið, sýna sína pólitík. Hann hefur ekki sýnt sína pólitík fram til þessa og hann í fullum færum til þess að gera það. Hann kaus þetta embætti og það var tiltölulega mikill friður þetta embætti meðan Kristján Þór Júlíusson var heilbrigðisráðherra á síðasta kjörtímabili og var eiginlega einir ráðherrann sem kom nánast óskemmtur út frá því tímabili. Núna standa öll spjót á Óttari og það er hans að taka af skarið. Hann greinlega svolítið að koðna niður í sínu embættismannakerfi sem sennilega ræður meira heldur en hann þegar lengst tíma líður og hann getur bjargað sínu flokki, hann getur bjargað sínu pólitíska ferli með því að taka af skarið og setja strik í sandinn. En hann þorði það greinlega ekki. En miðað við þessa fjármálaáætlun sem að hann og ráðherra ríkisstjórnarinnar styðja, þá bara lítil von til þess að gerist mikið í þessum heilbrigðismálum. Það það sem svo átakanlegt. Við sjáum ekki að áform að minnka greiðsluþátttöku sjúklinga nái fram að ganga miðað við þessa ríkisfjármálaáætlun. Nú eru fréttir af því að það enn og aftur komin upp lyfjakvóti sem gerir það að verkum að það ekki veittar heimildir til þess að panta ný og betri lyf, lífsbjargandi lyf eins og krabbameinslyf og annað, af því að kvótinn búinn í apríl, maí. Þetta umræða sem við erum búin að standa í síðan 2014-15. Og Óttar Proppé heilbrigðisráðherra en hann styður fjármálaáætlun sem gerir það að verkum að það þrengir stöðugt að sjúklingum og fólki sem þarf á þessari viðkvæmu og lífsbjargandi þjónustu að halda. Auðvitað þetta grafalvarlegt mál. Það enda verið að breyta greiðsluþátttökukerfinu á morgun, 1. maí, þannig að þeir sem mest þurfa heilbrigðisþjónustuna að halda borga minna, en það þarf að breyta þessu líka hvað lyfin varðar. Já, ég veit, en svo horfir það á fjármálaáætlunina sem eru grundvallandi fyrir öll fjárlög sem sett eru og fjárlögin virðast alltaf ákvarða það hvort að hægt að fara í það sem að Alþingi hefur samþykkt, samanber samgönguáætlun sem ófjármögnuð. Mér langar að fara svolítið annað. Varstu með eitthvað mikið punkt? Nei, ég ætla bara að segja það að þetta sem Sigmundur var að segja, það vissulega það að ræða að það lækkun varðandi þá sem hafa þurft að bera ofurkostnað, en það eru fleiri sem þarf að huga að í þessu kerfi og ég minna á það að það stóð upp úr hverjum einasta manni í aðdraganda kosningana að þessi greiðsluþátttaka sjúklinga í heilbrigðiskerfinu, þar sem að menn geti ekki snúið sig við á þessu opna veskið eins og menn þekkja, að það væri eitt af þeim forgangsmálum sem að menn vildu setja hér á oddinn. Það búið að taka á því, það þarf að gera meira. Sósíalistaflokkin sem verið að stofna á morgun. Nema von þó hann sé að verða fyrst, segi ég nú bara. Nei, ég segi bara, mér finnst ekkert óeðlilegt að þessar skerpislínurnar í íslenskri pólitík þegar staðan svona eins og við höfum verið að ræða hér núna. Mér finnst það bara eðlilegt að það rísi upp harðari krafa aukna félagshyggju. Þó ég sé ekki sósíalistaflokknum, það allt annað mál. Nei, þú varst nú á þingi verið Samfylkinguna, svo náttúrulega til flokkur núna sem heitir Vinstri græni sem með 25% fylgi. Já, en hefur samt verið að færa sig meira inn á miðjuna og verið meira, ég veit ekki, það komið ákall finnst mér félagshyggju á Íslandi og ég ekki hissa þó að því kalli sér svarað með stofnun þessa flokks. Já, svo náttúrulega má kannski segja að þetta sé svolítið það sem heitir one man show og fær svona aðgætið svolítið út á það. Er þetta eitthvað annað en það? Ólafur? Er þetta eitthvað annað en það sem þú segir? Ég meina, er það í raun að vera einhver krafa hér að það sé eitthvað lausnar orð fyrir íslensk samfélag sem heitir sósíalismi? Er mönnum alvara með þessu? Þóra Kristín? Já, ég meina það gleymir stundum í umræðinni svona lukku riddara og one man show og populisma og nýja flokka að
að stjórnvöld, að ég meina að þetta ástand, þar sem að línurnar í pólitíkinni að skerpast og þar sem að fólk að verða kannski róttækara í hvora áttina sem það ekki bara kannski vonlausum fjölmiðlum að kenna eða upplýsingagjöf sem ekki að standa sig eða fölskum fréttum sem hafa nú verið mikið í umræðunni, heldur eru sko stjórnmálamenn berrasaðir. Við erum til dæmis hérna á Íslandi, við erum með dýrustu stjórnmálamenn næstum því á Vesturlöndum. Samt það þannig, eins og við höfum verið að tala um hérna í dag, að þetta fólk, það getur ekki staðið undir þeirri kröfu að reka hér opinbert heilbrigðiskerfi, sem í rauninni fyrir alla. Það getur ekki staðið undir því að reka hér almennilegt skólakerfi. Það getur ekki staðið undir því að reka hér réttlátt samfélag. Ég fagna því ef þarna fleiri öfl, hvort sem að menn vilja kalla sig krata, sósíalista, anarkista, pírata, ef það koma fram öfl í pólitíkinu og í umræðinni sem að vilja setja mannúð og jöfnuð og En svo náttúrulega spurningin með alla sundrungin og klofningin, ef að stór pólitísk vængur alveg margklofin og þverklofin, þá er það mjög ólíklegt að hann komið til valda. Þetta bara eðlileg gerjun. Ég meina það að verða mikill klofningur og mikla hreyfingar á hægri vængnum líka, sjáðu. Hvað Björt framtíð og Viðreisn? Þetta eru hægri flokkar. Í reynd. Nei, hvað Donald Trump og hvað Penn? Já, svo það. Það kannski ennþá meiri rótefni og það náttúrulega líka svar við þessu ástandi sem fólk finnst ríkja. Þá ekki ástæða til að fagna því að það komi fram einhverju svona, hvað við segja, populistaflokkar eða valkostir sem að setja mannúð á oddinn. En við náttúrulega byttum illa á nálinni með hægri og vinstri popúlisma hér á árunum fyrir seinni heimsstyrjöld til dæmis. En ég held nú ekki að Gunnar Smári sé að fara að hrinda á stað nýrri heimsstyrjöld. Og mér finnst þessi miðað við athyglinna sem hann hefur fengið í fjölmiðlum, þá ætti hann kannski að hrinda á stað allavegana einni heimsstyrjöld, allavegana vera með reinan meirihluta í skoðanakönnunum, en hann ekki með það. Samt virðast stjórnmálaflokkarnir óttast hann meir en allt annað, hann allstaðar í umræðunni. Ég held að sé vegna þess að þetta fólk, ég meina það skynjar að það algjörlega gelt. Það ætti bara að taka til heima hjá sér. Það ætti að endurskoða erindi sitt við almenning. Þá hefur það ekkert að óttast. Áttu við Vinstri græna þá líka? Ég á bara við alla stjórnmálaflokka á Íslandi. Stóri flokkurinn á Vinstri vagnum, sem Vinstri grænir eru 25% Ég á bara við alla stjórnmálaflokka á Íslandi. Stjórnmálaelituna, hún ætti að skoða erindi sitt við almenning. Hann að mistakast. Ég held líka að íslenskur almenningur, þar sem hann þráir núna, það eru eitthvað sem heitir heilindi í stjórnmálum, að þetta treysta einhverju frá því fyrir kosningar og fram yfir kosningar. Íslenskur almenningur bara orðin verulega brenndur og bara orðin verulega brenndur af innihaldsleysi íslenska stjórnmála. Vandinn þessi að vinstri flokkarnir hafa brugðist. Vinstri flokkarnir hafa brugðist á Íslandi svo áratugum skiptir. Þeir eru með sín stefnumál klár, en þeir finna þeim ekki í framkvæmd. Þeir elta Sjálfstæðisflokkinn, hafa elt Sjálfstæðisflokkinn svo áratugum skiptir, sem hefur getað deilt og drottnað, sakir þess kraft sem hann hefur verið í, og dæmi flokka eins og Samfylkinguna, eins og Vinstri græn, þau hafa ekki rækt sín stefnumál, þau hafa ekki komið þeim til framkvæmda, þau hafa talað en ekki komið þeim til framkvæmda. Og almenningur, hann orðinn svolítið þreyttur á því að flokkar sem tala fyrir betra samfélagi, þegar þeir komast til valda, ég þekki þetta sjálfur, hafandi verið á þingi, þeir hrinda ekki sínum málum í framkvæmd. Þeir breyta ekki kerfinu og þeir viðhalda greiðslu þátttöku kerfi. Þeir viðhalda mismunin í samfélaginu. Þeir viðhalda kerfinu sem hefur verið komið hér á af embættismönnum og hægri flokkum. Þeir breyta þannig að almenningur orðinn óskaplega þreyttur á þessu og fyrir viki hann kannski að færast lengra til vinstri. Þú telur að sósíalistaflokkurinn eigi þá erindi? Ég held að hann eigi erindi. Ólafur? Ég vildi bara segja þetta að það svolítið áberandi munur á því sem var sagt hérna fyrir kosningar og því sem gert eftir kosningar. Og það væri kannski svona ákveðin byrjun að leita eftir aukinni samsvörun þarna á milli, fyrir utan alltaf allt hitt sem þarf að gera. Það þarf auðvitað að styrkja hér margvíslega innviði í þessu samfélagi það þurfa líka að verða svona skarpari skil á milli stjórnmála og viðskipta og alls þessa eins og við þekkjum. Já, það var gaman að hafa ykkur hérna með mér. Við höldum hér áfram rétt eftir með Benedikt Jóhannesson, fjármálaráðherra, og Helgu Arnardóttur frá Samtökum ferðaþjónustunnar, og svo það
heimsbylting í lífvísindum sem í lok þáttarins.